Halo teman-teman, ketemu lagi. Lihat, kakak sudah berada di sebuah tempat yang penuh dengan semak belukar lagi teman-teman. Dan lihat, kakak sudah membawa lagi sebuah keranjang berwarna oranye teman-teman. Kita mau ngapain di sini? Kita mau mencari mainan. Ayo teman-teman, kita cari lagi mainan-mainannya. Wow, daun-daun kering sih teman-teman. Mana ya mainan-mainannya? Apa ini? Wow, ternyata ini bukan mainan. Ini sebuah kok teman-teman, tapi udah jelek. Buang aja. Hah, apa itu? Wih, apa ini teman-teman, lihat. Wah, ternyata kakak menemukan sebuah mainan kuda zebra. Mantul. Kiki, aku zebra. Kiki. Zebra, kuku, hahaha. Wah, ada air, salto. Wih, aku salto. Oke teman-teman, simpan dulu zebranya di sini. Itu apa teman-teman, lihat. Wow, ada mainan lagi di sini teman-teman. Wih, mainan apa nih? Wih, mainan dinosaurus teman-teman. Mantul. Wow, aku dinosaurus. Oh, aku berwarna coklat. Lihat, gigiku juga tajam. Oh, banyak ikan, lihat. Banyak ikan di sana. Aku mau tangkap ikan. Oh, ikannya kabur. Oke, cari lagi teman-teman. Wih, ada apa teman-teman? Oh, sebuah telur. Mantul, simpan dulu telurnya teman-teman. Wih, ada lagi telur di sini. Berwarna orange teman-teman. Wes, ayo cari lagi. Mana ya mainan-mainannya? Ih, bisa kita lihat. Gak ada. Mana ya? Ih, di sini teman-teman, lihat. Ada jerapah nih teman-teman. Aku jerapah, leherku panjang, lariku cepat. Aku juga mau mandi. Mandi di air hijau. Mainan jerapah. Ini harimau teman-teman. Wow, akulah si harimau. Waduh, aku mau mencari mangsa. Di mana hewan-hewan itu bersembunyi? Kita cek dalam air. Di mana hewan-hewan itu? Mantul. Oke, ayo cari lagi teman-teman. Mana mainan-mainannya? Wih, apa ini berkumpul di sini? Ada mainan ayam jago. Kukuryuk, aku si ayam jago. Kukuryuk, kuku. Wah, di mana teman-temanku? Kuku. Aku mau berenang. Wih, wow, aku berenang di air. Kukuryuk. Wih, ini singa teman-teman. Wow, aku singa, si Raja Rimba. Wow. Lihat, gigiku tajam. Lariku cepat. Aku juga mau mandi. Kejebur. Mantap. Ayo cari lagi. Mana lagi ya mainan-mainannya? Oke.
ini dia teman-teman, lihat. Ini adalah mainan badak teman-teman. Haha, aku badak. Badak bercula 2. Wow, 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 wow. Wah, ada tebing. Wah, aku terjatuh. Wow, ada yang tajam di sini. Wow, diomali, keluar. Wih, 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 wih. Mantul. Yang begini keren sekali. Hihi. Mana lagi? Ada kupu-kupu. Mana kupu-kupunya? Wah, di sana. Hah, kupu-kupu ini mengantarkan kita ke sebuah mainan telur teman-teman. Ada 2 nih, telur pink. Wah, ada isinya sepertinya. Dan telur hijau. Wah, ini apa nih? Ini apa ini? Antelopes? Aku mau kemana ya? Loncat. Oh, gue jebur. Oke. Wih, ada anjing teman-teman. Aku adalah anjing. Lari-lari. Mainan anjing. Mantul. Ayo cari lagi teman-teman. Di mana lagi mainan-mainannya bersembunyi? Wow, ini teman-teman lihat. Ada mainan dinosaurus. Wow. Oke, cari teman-teman. Mana lagi ya mainan-mainannya? Ini teman-teman lihat. Ada mainan sapi. Belum. Wih, sapinya bagus teman-teman, ada tanduknya. Ini ada lagi nih, dinosaurus besar. Aku adalah dinosaurus besar. Di mana teman-temanku? Wow, aku kejebur, aku tolong. Hihi. Segar gak? Segar gak? Segar. Wow. Oke. Wow. Ada angsa teman-teman. Wow. Ada angsa dan juga ini singa teman-teman, mantul. Aku mau mandi. Singanya mandi teman-teman. Oke, udah penuh teman-teman. Ayo kita pulang. Ayo kita mainkan dulu mainan-mainan yang kita dapatkan.
Wah, ya teman-teman. Ada lagi telur. Wow, ada banyak teman-teman. Ada yang pink. Wih, ini ada lagi di sini telurnya. Wow, orange. Wih, ada biru teman-teman. Wow, aku dapat banyak telur. Oke teman-teman, ayo kita buka isi dari telur-telur ini. Wih, teman-teman, penuh banget keranjangnya. Wow, mantul. Wih, mantap-mantap. Oke, ayo kita main.